Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˉ-aw laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ Jawˬ ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 14 te leh 23 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu Sawˉluꞈ geh tawˆ k'ai leh, maˇ daꞈ ve awˬ ha yawˇ geh chehˇ leh yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ htaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ha ciˍ yanˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ a hkaw anˬ peꞈ laˇ ve k'o, tiˍ hteˆ puiˉ jaˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ca leh nawˬ geh shiˍ veu laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ha oˇ ve nawˬ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, chaw oˇ ve nawˬ htaꞈ tiˍ hteˆ maˍ laˇ leh, nawˬ nyi ma k'awꞈ sha la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Sawˉluꞈ lehˬ, Tiˍ hteˆ puiˉ ve chaw htaꞈ ca leh ngaˬ geh shiˍ veu laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsehˇ lehˬ, tiˍ hteˆ puiˉ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ ve, haꞈ haˉ ve leh tawˇ yaw puiˉ ve, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ yawˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Sawˉluꞈ lehˬ, Yeˍsehˇ geh tawˇ shaˍ feu piˇ leh, Yawˬ hawˉ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ ngaˬ geh peu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ feu piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsehˇ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ Sawˉluꞈ geh k'ai peuˬ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ kaw aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkeh leh hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˉ laˬ teˇ hkeh taˆ k'ai tcuh ve yoˬ. Daˍviˆ Sawˉluꞈ geh gaˬ leh yawˇ ve awˬ ceˬ te ve yoˬ. Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ leh, yawˇ htaꞈ yawˇ ve laꞈ caˉ hpfuhˇ shehˍ hpaˇ te tcuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ Yeˍsehˇ htaꞈ tawˇ shaˍ feu piˇ leh, Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ ve hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ tcuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ feu piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ te leh maˇ daꞈ ve awˬ ha Sawˉluꞈ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve tiˍ htaꞈ yuˬ leh hteˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ maˇ daꞈ ve awˬ ha tawˆ k'ai leh, Sawˉluꞈ nyi ma k'awꞈ sha la ve yoˬ. Awˬ hkawˇ lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve a poˍ teˇ maˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma miˬ naˆ ma hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ peuˬ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ kuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Nyi a nyi, ngaˬ ve laꞈ meuˇ hk'aˬ ma daꞈ le, hk'aˬ ma nyi sha le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve htaꞈ nyi leh daꞈ jaˇ, anˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te hpanˍ taˍ ve laꞈ meuˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ hkawˇ loˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ hkawˇ htaꞈ te hpanˍ piˇ-a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ haw meuˆ hkawˇ teˇ hpaˍ, tiˇ shiˆ muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, faˆ ehˉ ngaˆ ehˉ kuˬ hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Leuˉ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ hkawˇ maˇ heˆ k'o liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve k'oˆ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ yoˬ. Awˬ hkawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Orchestra tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'eun laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh hteˇ-a laˇ k'o, na sha jaˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ poꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ hkawˇ chi G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 14 leh 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Sawˉluꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ-oˬ ve pa taw, haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, yawˇ beuꞈ ve nyi ma zuhˆ ve maˇ heˆ ve tiˉ te tawˆ la ve, chi ve htaꞈ na-e tuˬ awˬ pon yawˇ ve a maꞈ teˇ hpaˍ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ tiꞈ hteˆ ve k'a muiˬ hkawˇ k'a ve hkawˇ g'a kaˇ k'o, jawˇmawˇ chi nyi ma sha la tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ Daˍviˆ, tiꞈ kaꞈ hteˆ puiˉ jaˇ, tawˇ kaꞈ yaw puiˉ jaˇ, haꞈ haˉ jaˇ ve tehꞈ g'a shiˍ leh yawˇ htaꞈ ca shiˍ veu leh, Daˍviˆ geh kanˉ te tcuh ve yoˬ. Sawˉluꞈ geh kanˉ te tcuh ve yoˬ. Sawˉluꞈ kaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Sawˉluꞈ geh lo haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ gaˬ la leh nyi ma maˇ sha leh, beuꞈ leh chaw aꞈ kaˇ g'uˇ deˇ-a yoˬ tehꞈ te htaˇ, Daˍviˆ lehˬ yawˇ tiꞈ hteˆ leh k'a muiˬ hkawˇ k'a piˇ-a k'o, Sawˉluꞈ hk'aw lo loꞈ la ve haiˬ ve awˬ ha tawˆ k'ai leh nyi ma sha la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hkawˇ k'oˆ ve chi, tiꞈ hteˆ hkawˇ laˇ, tiˇ shiˆ muiˬ hkawˇ laˇ, ngaˆ muiˬ hkawˇ laˇ, hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, haiˬ ve awˬ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ tcuh gaˇ ve. Chi pa taw awˬ lawn shehˆ awˇ maˬ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ-a laˇ k'o, haiˬ ve awˬ ha teˇ hkui teˇ hkui loꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Beuꞈ puiˉ jaˇ ve, nyi ma maˇ sha ve, shaw yaꞈ tuˬ dawˇ nyi ve chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ. Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ loꞈ la leh, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chaw aꞈ kaˇ g'uˇ deˇ ve, chaw aꞈ kaˇ yaꞈ ve, chaw g'uˇ hk'e le kaꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ hpehꞈ tehˬ tehˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o maˇ hpehꞈ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 24, 26 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo neˇ geh ve neˇ chi tawˆ e ve, neˇ tawˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ gu shiˆ ve ceˇ. Neˇ geh ve chaw teˇ chaw hk'a peu-eˬ kehˬ te ve g'a mawˬ leh, neˇ chi k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ loꞈ e maˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu haiˬ jaˇ ve neˇ suhˍ hkeh k'awꞈ kuˬ laˇ leh loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ neˇ geh ve ponˬ laˬ htaˇ hk'e leuˉ leh haiˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ha loꞈ la leh, ngaˬ hui lehˬ chaw g'uˇ hk'e le maˇ k'oˆ, lehˬ chaw luˬ paˍ hk'e le maˇ k'oˆ, chaw haiˬ hk'e le maˇ k'oˆ, hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve music. Awˬ hkawˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma maˇ sha ve htaꞈ gu na-e tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ awˬ hk'oˆ lo haiˬ ve awˬ ha gaˬ la htaˇ, Daˍviˆ lehˬ yawˇ tiꞈ htaꞈ hteˆ maˍ leh, haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ tawˆ k'ai leh nyi ma sha la ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca ve music tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkawˇ laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma nyiˉ jaˇ ve, mehˆ k'o nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awˇ-e lawˬ-e k'ai tcuh ve ceˇ. Chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ awˬ yawˇ k'ai tcuh ve yoˬ ceˇ. Leuˉ leh chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw lo ce g'a tawˇ g'a puiˉ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ maˇ la tcuh ve yoˬ ceˇ. Chaw yaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve naˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ na-e tcuh ve yoˬ k'oˆ ve, leuˇ tcuh ve yoˬ, na-e tcuh ve yoˬ ceˇ. Leuˉ leh chaw yaˇ htaꞈ nyi ma sha tcuh piˇ ve yoˬ ceˇ. Ha pa maˇ biˇ biˇ te leh paw la taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ keu taˍ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ ehˉ nuˇ-ehˍ hpaw piˇ ve, awˬ e ve yaˇ gaˇ hkawˇ, awˬ e ve yaˇ gaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw piˇ ve lehˬ, yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ ha pa biˇ-a ve yaˇ ehˉ hk'a shuˍ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la biˇ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve pa taw, music tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkawˇ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, liꞈ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co-e k'o music tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkawˇ chi laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve orchestra tehꞈ, orchestra tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'eun laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh hteˆ ve le, teꞈ shiˉ k'oꞈ ehˉ hteˆ ve cawˬ ve, behˬ heh ma lonˉ meuˆ ve cawˬ ve, saxophone k'oˆ ve meuˆ ve cawˬ ve, lehˉ tuˬ k'aꞈ meuˆ ve cawˬ ve, htaˇ po htaˇ ve, drum dawˆ ve, tiꞈ hteˆ ve, cello tehꞈ k'oˆ ve teꞈ shiˉ k'oꞈ lonˉ chi hui ve awˬ caˆ g'awˬ leh hteˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, hk'a biˇ cawˬ leh chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ k'o maˇ shuˍ daꞈ ve hk'e le, leuˉ leh Europe mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ, Kaˇlaˇ hpu chaw teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ na sha ve hk'a shuˍ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo yehˇ ve aˉ caˇ hkeh chi ma ma ve teˇ liˇ taw law ve hteˇ a laˇ kaꞈ na sha jaˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ, awˬ hk'aw hkawꞈ hk'aweh cawˬ taˍ ve, maˇ heˆ k'o ngaˆ hk'aweh cawˬ taˍ ve, Laˇ huˍ yaˇ ve lehˉ tuˬ k'aꞈ ehˉ meuˇ a laˇ kaꞈ na sha. Awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve lehˉ lu le, paˍ jaˍ tehꞈ k'oˆ ve lehˉ lu meuˇ a laˇ kaꞈ na sha. Awˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ na sha ve awˬ ceuˬ teˇ tiˉ hpehꞈ ve chi pa taw, awˬ hkawˇ chi awˬ hk'a biˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ fuiˍ k'awꞈ pehˍ a laˇ k'o, classical music tehꞈ k'oˆ ve a sho-eˬ htaˇ kaꞈ tanˬ leh a sho-eˬ htaˇ ve a taˍ leh daꞈ jaˇ ve, na sha jaˇ ve, nyi ma sha jaˇ ve, liꞈ hkawˇ lonˉ hk'e le ve classical music k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ chi awˬ, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ gawˇ-ehˍ nyi ma kehˬ lehˬ hpehꞈ tuˬ te laˇ ve yoˬ ceˇ. Country music tehꞈ k'oˆ ve chi ve awˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ oˬ ve ceuˬ ve music teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ awˬ pon dawˇ cawˇ jaˇ ve music teˇ ceuˬ hpehꞈ ve chi ve lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi ma haˍ piˇ lawˬ ve ceˇ. Country music g'a k'a laˇ k'o, nyi ma haˍ jaˇ. Chi pa taw nyi ma haˍ jaˇ ve chi ve chi awˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, nyi ma i jaˇ leh nyi ma ce ve chaw, nyi ma luˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi country music hk'e ve g'a na k'o, nyi ma k'awꞈ haˍ jaˇ leuˉ leh k'awꞈ nyiˉ pehˍ la law k'oˆ ve le. Chi pa taw country music chi kaꞈ kanˇ paˆ chi hk'e ceh ceh cawˬ ve k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o rap hk'e ve, hip hop hk'e ve music teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ ve, tawˇ yaw hkawˇ leh naˍ, liꞈ hkawˇ k'a ve naˍ fuiˍ maˇ g'a g'a ve, awˬ hkawˇ teˇ hk'e tawˆ la awˬ to kaꞈ naw naw te k'o le, naw naw te k'o laꞈ sheh kaꞈ te, awˬ to kaꞈ te k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ ve music teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ, Kaˇlaˇ hpu teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ chi suh suh hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a g'a te leh, aˉ poꞈ kaꞈ maˇ veuꞈ veuꞈ te leh, mehˆ k'o shaˍ guiˬ k'uˉ aˉ poꞈ teˇ hpaˍ te veuꞈ leh tiꞈ hteˇ leh po po htoˇ na paw tcuhˉ to zuhˉ e cehˇ deuˬ te leh, hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawꞈ ve kuˬ heuˉ ve hk'aw k'a ve music teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ ceuꞈ ve chaw k'o na bawˬ jaˇ, na bawˬ jaˇ k'oˆ kaꞈ, ceuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o nyi ma tu leh g'aˇ hteꞈ pawˆ hkehˍ ve pa taw, awˬ to kaꞈ k'awehˇ lawehˬ k'ai ve na peuˬ laˇ k'o le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ naˉ ne ngaˬ hui music hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ k'o k'a muiˬ hkawˇ, chaw yaˇ miˇ aˉ taw yaw kaꞈ k'a muiˬ hkawˇ ceh k'a daꞈ ve, Aˍhkaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'a muiˬ ve, k'a muiˬ hkawˇ cawˬ ve hehˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'a muiˬ hkawˇ cawˬ, teˇ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hkawˇ cawˬ ve deˇ deˇ, G'uiˬsha piˇ a ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, a yehˉ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui ve mission tehꞈ k'oˆ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo music tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkawˇ chi teˇ ceuˬ lehˬ, bon maˍ ve a peuˬ k'o maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ peuˬ k'o, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ peˍ k'ai pa k'ai leh nyi ma htaꞈ heuˆ piˇ lawˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ awˬ hkawˇ yoˬ ceˇ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ naˉ, naˍ baꞈ nyiˇ awˬ music tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw k'a muiˬ liꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'a ve chiˇ mvuh ve, k'a muiˬ liꞈ k'a ve kaꞈ maˇ k'a puiˉ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o na e jaˇ ve pa taw zuhꞈ muiˉ jo ve, k'a muiˬ liꞈ teˇ poꞈ le le k'o yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha yawˇ cawˬ ve, maꞈ bawˆ ve hk'e le te leh htuˇ htuˇ te leh iˉ mvuhˇ laˇ htuˇ k'ai ve hk'e le htuˇ htuˇ te leh k'ai g'a k'a ve liꞈ hkawˇ cawˬ ve, aˉ cheꞈ paˍ lonˉ yaꞈ k'aw juˇ ve hk'e le g'a k'a tuˬ ve liꞈ hkawˇ cawˬ, g'aˇ hpu k'aˍ lonˉ juˇ k'ai ve hk'e le g'a k'a tuˬ ve liꞈ hkawˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ ceuˬ le kaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cuˇ leh g'a k'a tuˬ ve chi pa taw k'a muiˬ liꞈ k'a ve kaꞈ na sha tuˬ loˍ ve, hkawˉ yehˬ k'a ve kaꞈ na sha tuˬ loˍ ve, hkawˉ htehˆ k'a ve kaꞈ na sha jaˇ ve hk'e le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh ve kaꞈ na sha jaˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ k'o k'a muiˬ liꞈ hkawˉ yehˬ hkawˉ htehˆ htaꞈ dawˇ cawˇ kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o yaꞈ nyi awˬ suhˉ suhˉ tawˆ la ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ hkawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, praise and worship tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ maˇ oˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ g'awˬ k'ai laˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve hk'e le hpehꞈ la tcuh laˇ ve kaꞈ awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hpanˍ ceˬ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ leh yawˇ te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon awˬ hkawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Suhˆ k'oˍ ve awˬ hkawˇ, aˉ caˆ hkeh ve awˬ hkawˇ, leꞈ ta k'oˍ ve awˬ hkawˇ, mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve awˬ hkawˇ, mvuhˇ haw meuˇ ve teˇ shiˍ muiˬ hkawˇ htaꞈ taˍ leh ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kuˬ tawˆ la ve awˬ hkawˇ, hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh hkawˇ maˇ tawˆ la k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ha chehˇ taˍ peuˬ. Chiˇ mvuh hkawˇ maˇ tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ geh lo hk'aˇ hkawˇ leh ngehˆ hkawˇ leh deˇ hkawˇ hkanˍ hkawˇ beuꞈ hkawˇ teˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chehˇ sha puiˉ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ k'aw k'ai ve htaˇ maˇ k'oˆ, leuˉ leh iˉ kaˆ hehˉ htaˇ liꞈ hkawˇ kuˬ k'a leh, iˉ kaˆ hehˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve law. Ca taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, heh puiˉ hk'aw lo hpaw vaꞈ leh maˇ k'oˆ, aˉ k'a yehˬ hk'aw lo chehˇ leh, liꞈ hkawˇ k'a maˇ hpehꞈ ve pa taw maˇ k'a ve a peuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ yanˇ lehˬ, hkui piˍ ciˍ ve teˇ pawˆ le le, mawˬ tawˍ saˍ kehˬ ciˇ ve teˇ pawˆ le le, mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ ve teˇ pawˆ le le, yaꞈ k'aw juˇ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo teˇ shiˍ muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ k'awˇ a lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Chiˇ mvuh liꞈ 52, 23 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon awˬ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hkawˇ chi ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ chehˇ ve ceh ceh, haiˬ ve awˬ ha ngaˬ hui geh lo maˇ uˉ peunˍ g'a. Sawˉluꞈ geh lo haiˬ ve awˬ ha yaꞈ la htaˇ, Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve tiˍ hkawˇ, yawˇ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh k'a maˍ htaˇ haiˬ ve awˬ ha tawˆ k'ai ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'a chehˇ ve k'o, awˬ ha hpu biˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'a chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ tcuh laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ ngaˬ hui shaˉ g'awˬ g'a ve, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ ngaˬ hui tawˇ maˇ yaw kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e chehˇ a cawˬ sha leh k'awꞈ nawˇ la leh awˬ nyi awˬ suhˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw meuˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ la chehˇ ve bvuhˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu biˇ ve pa taw haiˬ ve awˬ ha ngaˬ hui geh lo maˇ yaꞈ la. Neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ maˇ g'a chehˇ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ ngaˇ nyi teˇ nyi gaˬ peuˬ. Chi pa taw teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ maˇ tawˆ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw shu kaꞈ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ ha naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ a ciˉ gu na laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha pfuhˇ laˇ leh ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a puˍ a pi loˍ ve chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ ve kanˉ te ve htaꞈ tanˬ leh Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve, maˍ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aw hk'aw uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ hk'a peu-eˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve pa taw teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo peunˍ k'ai tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ bon shiˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yehˬ miˇ paˍ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ nyi ma hk'aw lo laˇ piˇ, lo laˇ tuˬ yawˇ lawˬ chehˇ ve mawˇ peuˬ. Yawˇ lehˬ daꞈ kehˬ paˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ lo laˇ piˇ. Nawˬ nyi ma yehˬ miˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ k'o, yawˇ lehˬ nawˬ k'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve, yawˇ nawˬ htaꞈ htaˇ hk'awꞈ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw Hkriꞈ htawˇ lo laˇ piˇ, lo laˇ piˇ. Yawˇ lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw lo laˇ tuˬ lawˬ chehˇ. Yawˇ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ ve k'o, yawˇ nawˬ geh lo laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ha k'aˉ puiˉ ve shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ nyi ma yehˬ miˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ k'o, yawˇ lehˬ nawˬ k'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve, yawˇ nawˬ htaꞈ htaˇ hk'awꞈ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw Hkriꞈ htawˇ lo laˇ piˇ, lo laˇ piˇ. Yawˇ lehˬ mvuhˇ naw lo laˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma hk'aw lo laˇ tuˬ lawˬ chehˇ. Nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ yawˇ htaꞈ lo laˇ piˇ. Nawˬ nyi ma yehˬ miˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ k'o, yawˇ lehˬ nawˬ k'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve, yawˇ nawˬ htaꞈ htaˇ